Tervis! Minu nimi on Markus ning täna tutvustaksin teile Eesti enda inimeste poolt loodud discgolfi skoorimärkimiskeskkonda ehk siis Discgolf Metrixit. Just täpselt seal on teie sõpradel, vanematel ning teistel huvilistel võimalus jälgida teie tegemisi discgolfi rajal. Kõigepealt aga räägiksime teile lühenditest, mida Metrix kasutab. Esiteks näeme me enda nime. Praegu on siin minu nimi Markus Tvininov, kuid tegelikult on seal siis just teie nimi. Järgmiseks on meil res ehk result, mis tähendab seda, kui mitme viskega oleme me raja läbinud. Ehk et kui ma läbisin raja 3 viskega, läheb sinna kirja just nimelt 3. Järgmises kastis näeme lühendit PUE ehk bullseye hit, mida kasutame siis, kui avadrive par 3 rajal on maandunud 3 meetri raadiuses ümber korvi. Samamoodi on par 4 rajal, ainult et siin läheb teine vise bullseye viskena kirja. Järgmises lahtris näeme lühendit GRH, mis tähendab green hitti, ehk siis seda, kui sa oled avadrive'i saanud par 3 rajal esimese viskega 10 meetri sisse. Järgmises kastis näeme lühendit OCP ehk outside circle putti, mille paneme kirja siis, kui oleme tabanud putti, mis on sooritatud väljaspool 10 meetrit. ICP ehk inside circle putt tähendab putti ringi seest ning on kindlasti üks olulisemaid näitajaid statistika suhtes. ICP vahemik on 3–10 meetrit, ehk siis, kui ma panen esimese putti 5 meetri pealt sisse, läheb kirja 1. Kui ma panen aga esimese putti 5 meetri pealt mööda ning teiselt poolt sisse, siis läheb kirja 2. Ja nii edasi. Mõnikord võtame isegi 4 või 5. Sooritades putti 3 meetri raadiusest läheb kirja IBP ehk inside bullseye putt. Siinkohal me ei märgi mitte numbreid, vaid märgime kas yes või no. Ehk siis tehes 4., 5. või kas või 8. viset läheb kirja yes, kui me oleme bullseye'st sisse saanud. Viimases lahtris on kirjas pen ehk penalti, mida kasutame siis, kui oleme esimese, teise või 3. viske visanud kas OB-sse ehk out of bounds'i või möödunud valelt poolt mandost. Kui me viskame 2 korda mandost mööda või 2 korda OB-sse, läheb ka sinna kirja 2 penaltit. Täpselt nii palju, kui viskame valesse kohta, täpselt nii palju märgime. Oleme hetkel siin Kiiu discgolf pargis teisel rajal ning minule endale ka ootamatult õnnestus minu avavise väga hästi ehk maandus bullseye joone sees ehk lähemal kui 3 meetrit korvile. Kui ma nüüd siit juhuslikult peaksin selle putti ära panema, täitsa niimoodi juhuse peale, eks ju, siis panemegi Metrixisse kirja bullseye hit, yes. Ning sellisel juhul täidab ka süsteem ise kõik ülejäänud lahtrid väga lihtsalt ning meie ei peagi enam rohkem midagi muud tegema, kui nautima oma pöördit. Kui mu avadrive ei lõppenud päris nii hästi nagu eelmine kord, kuid maandus siiski 10 meetri joone sees ja ma peaksin siit putti ära panema, siis läheb tulemuses kirja 2, bullseye hit no ning green hit yes ning ülejäänu täitab süsteem juba ise. Kui aga juhtub nii nagu tavaliselt, ehk ma panen 8 meetri putti ahlaraud, ketas kukub korvi alla, mina tõstan ketta korvi. Tulemuses 3, bullseye hit no, green hit yes, inside circle putt 1 ning bullseye putt yes. Kui aga peaks juhtuma iga discgolfari õudus unenägu ehk et ma paneksin siit 8 meetri pealt korvist täiesti mööda ehk ässa ja oleksin teisel pool 6 meetri peal, kuid sealt juba paneksin sisse. Siis läheks kirja 2 putti inside circle'ist ja bullseye'st mitte ühtegi. Kui aga käiksin siin mitu korda edasi-tagasi, võib kirja minna ka 4, 5, 6. Kuidas kellegi võimed lubavad. Kui mul aga nii hea drive'ipäev ei ole, et ma 10 meetri sisse jõuaks ja olen siin 12 meetri peal, aga selle eest on mul väga hea putipäev ning ma siit kaugelt putti ära panen, siis märgin tulemuses 2, bullseye hit no, green hit no, kuid outside circle putt ehk OCP yes. Kuna Kiiul on tihti päris suur tuul ning tuulega mängimine raske, on võimalus siin jõuda ka OB-sse. Ehk siis, kui ma olen OB-s ja viskan siit järgmise viski korvi alla, siis läheb tulemuses kirja 4, bullseye hit no, green hit no, inside circle putt no, inside bullseye putt yes ning penalti 1.
Võimalusi, kuidas Metrixis tulemusi märkida, on mustmiljon. Täpselt samamoodi nagu on mustmiljon võimalust mängida discgolfi väga erinevalt, väga erineva stiili ja väga erineva tasemega. Kuid loodan, et saite nüüd kerge ülevaate sellest, kuidas Metrixit jälgida ja kuidas seda märkida. Ning loodan, et ka teie lähedased saavad nüüd teil silma rohkem rajal peal hoida. Praegu aga aitäh kõigile vaatamast ning kohtume rajal!